Арай Роман Дьөгүөрэп хаҥата эмискэ эттэ: «Нохоо, тоҕо сиэбэккин?» Уол өйдөөбөккө атын нохоону көрдөөн эргичиҥнии түстэ, онтон киниэхэ этиллибитин дьэ билэн «Тугуо?» диэтэ. «Тугу диэбит буола-буола, тойонуҥ этин тобоҕун?» «Мин, мин тоттум, тоттум буола-буола, туоххун эрэнэн киэмсийэҕин? Аҕаҥ муспут баайа холоон дии. Киһи тобоҕун аһаан сырыттаххына, эн тыыннаах илдьиэҥ». Уол наһаа кыбыһынна, харааһынна, ытыахча буола-буола эттэ: «Тоттум ээ, уонна хайдах? Ыл сибилигин сиэ оҕус, өссө киһиҥ тыл аахса олорор». Киргиэлэй тэриэлкэтин түгэҕэр хас да сүүтүк саҕа кырбас эттэр баалларын харбаан ылаат, уол ыстаабакка эрэ истыталаан кэбистэ. Ол күһэйэн атаҕастаан аһаппыт аҕыйах кырбас эттэрэ кини куолайын, сүрэҕин кыбыстыы киһиэхэ дириҥник кыһыйыы уотунан салаан аастылар. Онтон Өргөөххө дьэ тиийдилэр. Тохтообут ыаллара Роман билсиилээхтэрэ, отторун ыйан биэрдилэр. Кыбыыга хас да чөмөх оттурарыттан Микиитэ биир киһилиин көлөлөрүн аһаттылар. Дьиэҕэ киирэллэрин кытта таһырдьаттан икки уол ойон киирэн, «Көлөҕүтүгэр биһи оппутун биэрбиккит» диэн таҕыстылар. Онуоха дьиэлээх дьахтар «Бу алдьархайы! Манна куорат курдук дойду. Оту уорбуккут диэн суукка биэриэхтэрэ. Бу уолу ыытан көрдөһүннэрэ охсуҥ» диэн халаатыы түстэ. Хаһыытаабытынан ойон киирдилэр: «Аҕаа, оҕуспут 62-тэ омурдаан уулаата. Дьэ, хараҕын тиэрэ-маары көрүү, иһэ бачча буолан. Оо, бачча дьон хаһан эрэ өй киирэр диэтэ аҕалара. Аҕыйах хонугунан оҕус үтүөрдэ да, кини ыалдьытыгар олус хотторон дьүдьэйбит сүрдээх, байааттаҥныы-байааттаҥныы араачча хаамар, күүс суох, хайдах эрэ түүнүк сытыытынан аҥкылыйар. Биир сарсыарда Дьөгүөрдээн оҕуһун муннуттан уураан, моонньутуттан сыллаан, сыҥааҕынан аннын, кутуругун төрдүн тарбаан, сиһин имэрийэн, буутун таптайан, араас тапталлаах тылы саҥаран, күөх окко ыытан кэбистилэр. Күнүһүгэр көрө сылдьаллар, буутун таптайаллар, сыҥааҕын тарбыыллар, түүнүгэр бэйэтэ кэлэр. Уол эккирии-эккирии хаһыытаабытын аҕата буойда. Хаһыыны үрэх иччитэ сөбүлээбэт. Дьөгүөрдээн ырбаахытын устан бэрт элбэх сымыыты суулаан таҕыста. Иччитийэн эрэ сымыыттары тото сиэн, абыранан айаннарыгар турдулар. Күнү быһа айаннаан, наһаа илистэн, үрэхтэригэр тиийэн биир иччитэх балаҕаҥҥа тохтоотулар. Туулары быстах угуталаатылар. Күөс быстыҥа буолаат, бу киэһэ сиэн хонор аччыгый балыгы таһаардылар. Үөрүү-көтүү буолла. Микиитэ икки идэлээх. Кыра балыгы олус имигэстик үтэһэҕэ үөлэр уонна буспут собону наһаа түргэнник сиир. Эһэлээх аҕата үтэһэ оҥорбутунан бардылар. Кини үөлэн лыһыгыратта. Хоочуостар туспа буллугунастылар. Үтэҕэ үс ыаллар. Молоох оҕонньор туспа тууйастаах. Үтэһэлээх балыктар икки эркиннэрин уокка сырайбахтаат, таһаара ойуттулар. Хоочуостар уонна оҕонньор тууйастарыттан арыы ылан, хомордоох кырыытыгар ууллардылар. Микиитэ эмиэ тууйаһын көтүтэн аҕалбытын аҕата аһабаттаата да, хайтах эрэ дьэбидис гына түстэ уонна бэлэмнээбит хомордооҕун ылан тэйиччи ууран кэбистэ. Ийэлэрэ сүөгэй үтэлээбит, арыылара суох эбит. Айан Хас эмэ киэһэ сүбэлэһэн бараннар Микиитэ ийэтиниин Тааттаҕа тахсар буоллулар. Сөдүөччүйэ Таатта кыыһа эбит. Үчүгэйдик өйдө түстэххэ, бэрт ырааҕынан да буоллар онно уруулардаах эбит. Сорохторо баайдар, туох билиэй, баҕар аһыныахтара. Бу эрэх кыһыны туорууллара буоллар. Эһиил элбэх бурдук үүнүө, элбэх от оттонуо, күндү булт бултаныа, хайдах эмэ байыахтара. Сүгэ түһүөр диэри дүлүҥ сынньанар. Өлөөрү көҥнөөбүт кур түүннэн кугдарыйбыт соҕотох ынахтара балаҕаннарын кэннинээҕи ойуур саҕатыгар сытан хаалла. Иккилээх Сэмэнчик аҕатыгар көтөхтөрөн, Ийэлээх убайын кытта үөрэ-көтө иһэн икки илиитин ууна-ууна ытаан аймана хаалла. Өлөксөй эр бэрдэ арахсыы буол иннинэ туораан, мутугу тоһута үктүү-үктүү төҥүргэстэри тамнааттыы хаалла. Айанньыттар иэдьэгэйдээх тууйас тутурдаах хойуу сөкү от бүөлүү үүммүт үрэх хоролҕон суолун устун айаннаан саппырдаһан истилэр. Дөрүн-дөрүн олоро түһэн иэдьэгэйдэрин кытаахтаан сииллэр уонна эмиэ хаамсыбытынан бараллар.